Selam gençler, ne haber? Bugün YouTube kanalım için manyak bir episod çekiyoruz. Farklı eyaletlerden yemek arabalarının geldiği Food Truck Festival'deyim bugün sizler için. Benim için çok heyecan veren içeriklerden bir tanesi. Artık evdeki videolarımdan sıkıldığınızı düşünüyorum. O yüzden bugün hep beraber hem sahada olacağız. Büyük ihtimalle birçok tanıdık isimle de karşılaşırız. İmkanımız olursa onlarla da ufak tefek röportajlarım olacak. Bugün çok ilginç şeyler yaşayabiliriz. Manyak bir sıcaklık var arkadaşlar şu anda. Terlemeye zaten başladım ama sizin için her şey değer. O zaman Food Truck başlasın mı? Evet gençler, arabamı park ettim buraya. Normalde bedava park yeri de bulabilirsin. Ben bedavaya kaçacağım dersen. Ama gelirler arabanı patlatırlar kanka, ben sana söyleyeyim. Bu arada Little Rock tehlikeli ilk 10 eyaletin arasında geliyor. Bu Food Truck Festival'e çok yakın bir yere park ettim. Hemen buradan laps diye gireceğim ortasından. Bugün ne deneriz hiçbir fikrim yok. Direkt vatoslama girdiğimiz konseptlerden bir tanesi. Bu arada arkadaşlar, yemek festivalinde bir elektrik olmadığı için ve bu araçlar jeneratörle çalıştığı için felaket bir gürültü var şu anda. Bugünkü turuma ilk önce Kapital binasına giderek Arkansas'ta bütün milletvekillerinin bulunduğu binaya gideceğim. Daha sonrasında ufak bir görüntü aldıktan sonra yaklaşık bir 15-20 dakika sonra Food Truck gezimiz başlayacak. Hepinize şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sesle ilgili bir sıkıntı yaşamayız. Görüşmek üzere. Evet gençler, arkamda görmüş olduğunuz Little Rock'ın Kapital binası. Buradaki bütün siyasi işlemlerin ve milletvekillerinin olduğu bina görmüş olduğunuz gibi şurada yer alıyor. Buradan daha fazla yakına gitmeme izin vermiyorlar. Çünkü politik olarak riskli bir bina olduğundan dolayı çok fazla yaklaşamıyoruz. Sizlere ilk önce bu binayı göstermek istedim. Bu festival buradan başlayıp 7 mahalle boyunca gidiyor ve bugün beklenen yaklaşık 100'den fazla yemek arabası yani food truck var. Bakalım, gözüme kestirdiğim birkaç bir şey var. Bugün yine işe gideceğim. Bugün günlerden pazar bu arada. Yaklaşık bir 3-4 saatlik bir zamanım var. Hadi o zaman lafı uzatmayalım. Laps diye başlayalım. Bu arada ilk önce gözüme bir limonata standı takıldı. Hemen şöyle bir limonata ile başlayalım diyorum. Çünkü felaket bir sıcak var. Götüme kadar terledim nereden baksanız. Diyor ki taze sıkılmış limonata. Hemen deneyelim. Fıtı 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 fıtı. Evet, gördüğüm kadarıyla limonata var. Çilekli limonata var. Karadutlu limonata var. Mangolu limonata var. Karpuzlu var. Ben bir tane karpuzlu içeceğim. Karpuzlu limonata içeceğim. $8 arkadaşlar. Hemen bir limonata ile başlayalım. Ondan sonra bakacağız. Evet gençler, ben karpuzlu bir tane limonata aldım ve onu deneyeceğim şu anda. Yalnız şöyle bir durum var. Limonatayı yaparken hazır şeker şuruplarından kullanıyorlar. Hani benim bok yeşil yaptığınız kokteyl var ya, ondan bahsediyorum. Little Rock işte oğlum, ne bekliyorsunuz? Al bu kadar işte. Evet, limonata bu şekilde arkadaşlar. Karpuzlu bir limonata, hemen deniyorum. Limon da koymuşlar içine kanka, 7-8 tane. Limon gerçek acı ama karpuz şurubu yalandan. Kanka çok güzel bir pastane limonatası. Şekeri düşük, böyle baygınlık vermeyecek bir şekilde. Ama limon ateş ediyor kanka. Direkt buram buram limon var içerisinde. $8 verdik. Gerçekten iyi bir limonata. O zaman ben bunu gömeyim. Birazdan sahalara geri döneceğim yine. Evet gençler, kendime sakin bir nokta bulabildim sonunda. Felaket bir gürültü var. Felaket bir müzik var. Bugün sanırım gerçekten zorlanacağım videolardan bir tanesi olacak. Hem hava çok sıcak, aynı zamanda da kuyruklar felaket bir şekilde uzun. Yani benim bir yemek için 20 dakika falan beklemem imkansız. Şimdi ne aldık? Food Truck'tan dana döşten yapılmış bir barbekü sandviçi aldık. Fiyatı $8'dı. Şimdi sizin için onu yorumlayacağım. Barbekünün en büyük olaylarından bir tanesi düşük ısılarda uzun süreler dumanda pişirilmesi. Yani yaklaşık olarak 225 derecelerde başlayıp 250 derecelere gelip 10-12 saat pişirdiğiniz etin ağırlığına göre değişen, çok uzun süren, meşakkatli bir şey olduğu için genelde Amerika'da barbekü pahalı oluyor. Şimdi sizin için bunu tadıyorum hemen. Su da aldım kendime. Felaket bir sıcak var gençler. Yani herkes bağırıyor, çağırıyor. Hemen size göstereyim. Bak. Görüyor musun? İçerisine dana döşten, hi guys, İçerisine dana döşünü küp küp kesip koyuyorlar. Üzerine de lahana ile yapılmış coleslaw koyuyorlar. Kendi bir barbekü sosları var. Genelde güneyde barbekü sosları tatlı oluyor arkadaşlar. Ama yaklaşık olarak 7-8 bölgeye ayrılıyor bu barbekü olayları. Bazı yerlerde sirkeli olan soslar var. Bazı yerlerde acı olan soslar var. Louisiana falan indiğiniz zaman. Ama bizim buraya güneye, Memphis tarafına geldiğiniz zaman ise daha çok esmer şekerin kullanıldığı ve tatlı barbekü sosları kullanılıyor. Lafı da çok uzattın oğlum diyorsun. Biliyorum. Azıcık bilgi de verelim. İzleyin. Hemen bir tadına bakacağız.
Şu anda güzel bir barbekü yiyorum arkadaşlar. Onu size kesinlikle söylemem gerekiyor. Ama yediğin en iyi barbekü mü? Tabii ki de değil. Böyle bir dalganın içine koyuyorlar kanka, gemi gibi. Hele yalandan. Amerika oğlum, welcome to United States. Ben genelde barbeküde arkadaşlar acı ve hardallı olan sosları seviyorum. Bu tabii damak tadınıza kalmış bir şey. Yapıştırayım kanka biraz daha. Barbeküymüş acı. Yersen. Bak abla leş de verdi. Patlattım. Lays, bildiğin lays. Bir olayı yok. İnsanlar bakıyor, kim lan bu manyak Arapça konuşuyor diye. Baksınlar, sıkıntı mı? Değil. Suyumu da içeyim. Geri döneceğim. Yine çarpışacağım yemeklerle. Oğlum bu dışarıda çekim yapmak ne zor bir şeymiş lan. Parçalanıyorum yemin ediyorum. Yeah. Evet gençler, filiç isteğimi aldım. Yine milletin parkında, bağında, bahçesinde test ediyoruz mecburen. Abi bir jeneratör sesi var, kafayı yersiniz. Müzik sesi var. Hiç ne konuştuğumu anlayabiliyorum ne de verdiğim siparişi duyabiliyorum zaten. O yüzden yemeği alıyorum. Burada birinin arka bahçesine geliyorum, sızıyorum hemen. Yemeğimi test ediyorum. Var mı lan böyle YouTube kanalı? Hemen filiç istekle başlayalım arkadaşlar. Size göstereyim nedir ne değildir. Bak filiç istek böyle bir şey. Normal sandviç ekmeğinin içerisine ribaydan yapıyorlar. Ribayı çok ince bir şekilde kesiyorlar. Ondan sonra plate dediğimiz tavada çap tıkı çeviriyorlar böyle kafasına göre. Bu Philadelphia'dan gelen bir lezzet. New York'a yakın bir eyalet. Philadelphia'lılar abi çok kafaya takıyorlar bu olayı. İşte ona tuz konmaz, sadece karabiber konur. Efendime söyleyeyim, karabiber girerse o filiçi istek patlar falan. Filiçi istek genelde hayal kırıklığı oluyor. Ama bu bizim buradaki lokal food trucklardan bir tanesi. Üzerine de böyle yalandan, var ya bizim yalandan peynir. Ondan koymuşlar biraz. Başka ne var içinde? İçerisinde et var abi. Peynir var. Çok az da kırmızı biber var. Ekmeği de tereyağında kızartmışlar. Ne yapalım? Hemen tadına bakalım. Normalde bu patates kızartmasıyla da geliyor ama şimdi ben patates kızartmasına girersem nasıl yemek yiyeceğim oğlum? Yemem. Hemen bir tadına bakalım acı. Bir de ben çok bağırıyorum abi, onu idare edin. Bakayım. Çık git lan buradan. Terk et burayı. Oğlum çok iyiymiş lan bu. Arkamda da kilise var. Ben burada manyak dolanıyorum. Bakıyorlar bana ne oluyor diye. Anlayamazsınız oğlum, anlayamazsınız. Oğlum çok iyiymiş lan. Ekmek o kadar yumuşak ya abi. Sanki böyle lavaş kadar ince. Et zaten çakmışlar içine eti kanka. Bunun içinde et yok diyen adam yalan söylüyordur. Çarpılırsın yemin ediyorum. Bomba bir filiçi istek. İlk üçe girer mi? Girer. Bence Philadelphia'da yediğimden daha iyi bile olabilir. Abartmam biliyorsunuz. Ben şimdi bunu gömüyorum. Ondan sonra yeniden geri dönüyorum. Patlatıyorum bir şeyler. Geri gelip yeniden deniyoruz. Yine milletin bağına bahçesine gireceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu da QNC's Kitchen. Burada da sanırım bakayım nasıl yemekler varmış. Empanadas. Bu da bir Arjantin pastane ürünü. Bizim çiğ böreğe benzeyen bir şey. Genelde dana etiyle dolduruyorlar ve onlardan bir tane deneyeceğim şu anda. Bu arada arkadaşlar siparişimi verdim. Şu anda bekliyorum. 67 numarayız. Gelen giden bir şey yok şu anda. Şurada bir dondurma dükkanı kestirdim gözüme. Bu empanadayı denedikten sonra dondurma dükkanına bir ziyaretim olacak. Yalnız bir empanadayı 15-20 dakikada yapıyorlar. Biz bu hızla gidersek hiçbir şey deneyemeyiz burada. Felaket bir sıcak var arkadaşlar şu anda. Kafama yiyorum. Bu arada abi şimdi geldi, bize bir açıklama yaptı. Food truck'ın fişini çekmişler kanka. O yüzden fritöz 20 dakikadır öyle soğuk duruyormuş. Bir yandan da çözememişler. Diyor ki biz diyor fişi buradan 20 metre uzağa bir yere taktık. Biri gitmiş suikast yapmış heriflere. Fişini çekmişler. Şimdi sorun çözüldü. 2 dakika içerisinde empanadalarımız geliyor. Öyle dedi yani. Ben abinin yalancısı. Empanadayı göstereyim size arkadaşlar. Bak. Ah. Bak. Empanada. Arjantin lezzeti. Kankam Matias bunu çok güzel yapıyor bu arada. Lan abilerin fişini çekmişler lan. Yazık günah. Abi de geldi özür dileri. Şimdi ben kamera çekiyorum ya. Abi de zannetti ben atar gider yapıyorum. Abicim dedim bak böyle şeyler olur. Bizim mutfakta yangın çıkıyor. Sen Momo'yu tanımamışsın daha dedim. Normal bizim çiğ börek hamuru gibi bir hamurları var. Çok bir şey yok. Un, su, tuz. Öyle çok abartılacak bir olayı yok. İçerisine de dana etinden kıyma ya da tiftiklenmiş dana eti. Tam bilmiyorum. Şimdi bir yudum aldığım zaman onu öğreneceğiz. Bak yanına da sos yapmış. Bak. Sosun tadına bakıyorum abi. Sos, ketçap, mayonez çok az da içerisinde. Çok az da değil. Bayağı bir şeker var. Tatlı bir mayonez gibi bir şey yapmışlar. Empanadayı aldım kanka. Batırdım bu dalganın içine. Bir yudum alayım. Bomba mı empanada mı? Değil. Daha ilerini yedik mi? Yedik. Ama Lidl şartlarına göre güzel bir empanada. İçerisinde dana eti var, patates var. Bunlardan bir harç yapıyorlar kanka. Koyuyorlar bunun içine. Laps diye yapıştırıyorlar fritözün içine. 10 dolar eder mi? Bence etmez. Biraz abartmışlar o konuda. Fiyat konusunda biraz abartmışlar ama güzel bir empanada. Ben bunu gömeyim, geleceğim. Kanka şu an bildiğin bir hastanenin otoparkının yanındayım. Arkamda da sırt çantam var.
Yemin ediyorum mülteci gibiyim hacı. Hacı bir gün gelecek. Bizim de kameramanımız olacak. Ben de böyle kendi kendime konuşmayacağım. Ama bunun için abone olmanız lazım gençler. Bana destek olmanız lazım. Bizim bu Arkansas'ta yani güneyde soğuk çay çok meşhur. Güneyliler genelde böyle soğuk çay içiyorlar ama soğuk çay da bizim o Lipton Ice Tea'ler gibi değil. Çayı demliyorlar kanka. Ondan sonra buz atıyorlar. Bildiğin imamın abdest suyu gibi. Evet gençler biraz dinlendik, biraz nefeslendik. O dondurma standını kestirdim gözüme. Onu patlatacağım. Ama ne yapacağım? Gelmeyeceğim. Dondurma için böyle park, bağ, bahçeye gelmeyeceğim. Elimde böyle emcikleyerek gezeceğim sağa solu. Gidiyorum ben. Geleceğim ama. Just come outside for the night. Take your time. Çılgınlar gibi bir kalabalık var. Evet gençler o çılgın kalabalıktan şu anda kurtulmaya çalışıyorum. Sanırım kurtuldum. Bak işte o dondurma standına geldim şu anda. Hemen buradan bir dondurma emcüklemesi yapacağım. Bu siparişi de alırken aynı zamanda bu tecrübeyi de sizlerle paylaşmış olacağım. Markanın adı Le Paps. Buranın yerli markalarından bir tanesi. Ve şu anda neli olduğuna dair gördüğüm şeyler yer fıstıklı var, cookie'li kremalı var, blueberry'li varmış, salted karamel var, kahve kreması var, çilekli limonata var, blackberry'li mangolu varmış ve pure sunshine diyor. Hiçbir şey yok diyor. Sağlıklı dondurma yersen. Bakalım hemen. Ben şu anda gözüme salted karamelliyi kestirdim. Onu yapıştıracağım. Önce bir soracağız kaydedebilir miyim diye. Bazen izin vermiyorlar. Verirlerse kaydedeceğim. Hello, how are you? Do you mind if I record this? No, go ahead. All right. May I have a salted caramel, please? $5. Here you are, sir. Thank you. Thank you very much. Have a good one. Bu arada arkadaşlar ben bu markayı biliyorum. Benim eski evin olduğu mahallede bir dükkanları vardı. Orada daha önce deneyimleme fırsatım oldu. O yüzden şimdi böyle yalandan oh my god falan yapmayacağım sizin için. Bildiğim bir tat. Şu anda ne yapıyorum biliyor musun? Hala aynı lezzeti koruyorlar mı? Onu test edeceğim. Bak burada bir yer buldum kanka. Hemen buraya çökeyim. Bağırıyor mu? Ses geliyor mu? Gelmiyor mu? Hiçbir fikrim yok. Biri bana konuşuyor. Biri bana gitme dedi buradan. Evet arkadaşlar. Markanın ismi Le Paps. Bu arkadaşlar kendi dondurmalarını yapıyorlar gördüğünüz gibi. Bak bunu Türkiye'ye getiren acı. Altına bunu takıyorsun damlamıyor. Gerçi biz bunu çok hızlı bir şekilde tükettiğimiz için ona damlamaya fırsat bile vermeyeceğiz. Oğlum çok iyi lan. Sizinle bir bilgi daha paylaşayım benim hakkında bilmediğiniz. Benim laktoza bir toleransım var arkadaşlar. Süt ya da peynir bu tarz bir şey tükettiğim zaman benim mide Kayseri pazarına dönüyor. Ama Okan'ın umurunda mı? Sıfır. Bizim de hastalığımız bu. Tedavisi yok. Anlatıyorum lezzeti sana kanka. Bir tane Nesquik yaptım. Biraz tuz attın içine. Tuzlu karamelli. Laps diye koydum buzluğa. O lezzet bu lezzet. Benim aklımdaki fikir şuydu. Büyük ihtimalle ben buradan yemeği gömerim. Direkt buradan işe giderim diye bir şey geçti benim aklımdan. Ama donuma kadar terledim oğlum. Büyük ihtimalle gidip bir duş almam gerekecek. Neyse ben dondurmayı emcükleyeyim. Birazdan yeniden geleceğim. Belki gelmem belli olmaz. Şimdi en azından sizlere 2-3 tane lezzet gösterdiğim için mutluyum. Şimdi cehennemin direkt içerisine dalıyorum yeniden. Belli de olmaz. Benim arabayı da patlatmış olabilirler bu arada. Burger yiyemem şimdi kanka. Amerika'da da gelip böyle food truck'ta burger yemezsin hacı. Aslında sizler için birkaç Meksika yemeği denemek isterdim. Fakat felaket bir kuyruk var her yerde arkadaşlar. Oh excuse me man. Bunun için daha iyi yerlerimiz var. O yüzden Meksika mutfağı denemeyeceğim. Belki bir tane tatlı bir şey denerim gibime geliyor. Ondan sonra ufak ufak bitiririz. Çünkü donuma kadar ıslandım acı. Bak tam bana göre bir şey buldum burada. Evet anladığım kadarıyla burada makaron yapıyorlar arkadaşlar. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tam burada arabanın arkasına saklanıyorum ki felaket bir rüzgar var arkadaşlar. O rüzgara kapılmak istemiyorum. Yarım düzine 6 tane makaron aldım ve bunları sizler için deneyeceğim. Bak neli bu? Limonlu. Hemen deneyelim. Makaron iyiymiş acı ama taze değil. Bunu 2 gün önceden yapmışlar. Anlarım yani. Limonlu idare eder. 10 üzerinden not vereyim. 5. Çok tatlı. Büyük ihtimalle hepsini bitiremeyeceğim. Bu da beyaz böğürtlenli. Onu deniyorum şu anda. Cacık çok yapay bir lezzeti var. Tombala çeker gibi makaron çekiyorum acı. Makaronlarda bir çakmalık var acı. Normalde bunun böyle çiğneyebildiğim bir şey olması lazım. Bu da fena değil. 10 üzerinden kaç vereyim buna? Ötekiler de 5. Bu da 5. Bu da Red Velvet aromalı olan. Bu arada yediklerim arasında en iyisi bu. Red Velvet'li olan. Buna da 10 üzerinden 8 veriyorum. Oğlum bayılazam. Felaket bir şeker komasına soktu beni. Tansiyonum yükseldi. Kanka benim bir yerden su bulmam lazım. Çok iyiymiş lan böyle Türkçe konuşmak. Kimse bir bok anlamıyor. Geliyormuş biri şimdi diyormuş abi selamun aleyküm aleyküm selam. Patladık ondan sonra. Lanet olsun ya. Çok tatlıymış oğlum ya. Ben bu makaron işini iyi biliyorum kanka. Fransız şeflerle çalıştım çok uzun süre. Bu tam bir Amerikan işi. Bas şekeri yapıştır gitsin. Bunları kesinlikle bir sıralamaya sokuyorum arkadaşlar. Hayatımda yediğim en kötü makaron şu anda elimde duruyor bak.
yumurta beyazını yeteri kadar çırpmadıkları için dokusuyla alakalı bir problem var ve şeker oranı aşırı yüksek. O yüzden bu makaron olayı patladı. Bir 5-10 dakika daha yürüyeceğim. Bir şişe su alacağım. Ondan sonra yine arabayı park ettiğimiz yerde kapanışı yapıp bugünkü bölümü bitireceğim. Görüşürüz. Evet gençler, size su alacağım demiştim ama yine bir Okan hareketi yaptım ve bira aldım. Size de bu birayı tanıtmak istiyorum birazdan. Çünkü bu lokal bir bira arkadaşlar. Onunla da ilgili söyleyeceğim birkaç bir şey var. O yüzden bu birayı aldım. Sizlere yerel biralardan biri olan Lost 40'nin yani Lost 40 numaranın üretmiş olduğu Second Rodeo'yu tanıtacağım size bugün. Bir iki fırt alayım oğlum, yanıyorum ya. Nasıl gidiyor biliyor musun? Bu bira normalde malt, çavdar ya da arpadan üretilen bir bira değil. %100 Arkansas pirincinden üretilmiş bir bira. Böyle Arkansas'ı devamlı gömüyoruz ama güzel noktalarından da tabii ki de bahsedeceğiz. İster inanın ister inanmayın, Arkansas Japonya'ya sake yapımı için pirinç satan tek ülkelerden bir tanesi. Aynı zamanda Çin'e de onların milli içkilerini yapması için Arkansas'dan tonlarca pirinç gidiyor. Benim doğum yeri Uzunköprü ama ben Keşan'da büyüdüm. Okula da orada gittim. Ondan sonra Tekirdağ'a gittim. Biliyorsun zaten, izlemişsindir videoyu. O yüzden bizim Edirne bölgesinde de pirinç olayı çok fazla olduğu için olaya da hakimim. Felaket bir su ister üretim için. Arkansas'ta da sudan bol ne var zaten. Basıyorlar suyu. Ondan sonra cayır cayır pirinç. Buradan Japonya'ya gönderiyoruz. Japonya sake yapıyor. Ondan sonra laps diye Amerikalılara yapıştırıyor sakeyi. Bu arada arkadaşlar, Amerika'nın sokaklarında içki içmek yasak. Genel olarak federal bir suçtur. O yüzden Amerika sokaklarında bira içmeniz yasak. Sizi polis gördüğü zaman direkt tutuklayabilir ya da ceza yazabilir. Harbi yorar sizi. Ama bugün böyle bir event olduğu için belediye, yani Arkansas hükümeti, Little hükümeti bu sokağın ve bu sokağın dışarısındaki 2 sokak boyunca bira içilmesine izin veriyor. Ama böyle bir şeyi normal zamanda elinde bira şişesiyle falan Arkansas sokaklarında gezemez. Ufak bir bilgi daha veriyorum size hemen. Arkansas en tutucu eyaletlerden bir tanesi Amerika'da. Mesela pazar günleri burada alkol satın alması yasak. Arkansas çok dindar bir eyalet olduğu için bu konularda çok hassas. O yüzden pazar günleri alkol satılmasına izin vermiyorlar. Bu arada arkadaşlar, biradan 3-4 fırt aldım. Yasal limitlerin aşağısında olduğum için. O yüzden böyle alta yazmayın, abi alkollü araba kullanıyor musun falan. Oğlum manyak mıyım ben alkollü araba kullanacağım? Burada cezası çok büyük. Hapse atıyorlar adamı direkt. Evet gençler, ilk dışarıda çekmiş olduğumuz vloglardan bir tanesi Arkansas'ta yemek festivalini çektim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Lan bir kız şunun sesini 2 dakika ya. Yeni videolarla yeniden karşınızda olmaya devam edeceğim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Gidiyorum ben.